Our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. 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 Hallelujah. Your presence, Lord. Yes, Lord. Your presence, Lord. Hallelujah. Your presence, Lord. Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, Lord, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. Hallelujah. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Your presence, Lord. Sing it one more time. Holy Spirit. Yes. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place. Come flood this place and fill toka ka'u a sega ni vakadinata me'u raica na yalovinaka i Jiova ena vanua ni bula oqo, sa qai waicala na yaloqu. Qo na vosa ni vakatutusa na tamata ni Kalou, na tui o Tevita, tukuna o koya, kevaka au a sega ni vakadinata meu raica na vinaka, na yalovinaka ni noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Nikua me vakananumi keda na Kalou vinaka na noda Kalou, na Kalou yalovinaka na noda Kalou, Kalou yalololoma na noda Kalou. E sega ni mudu na nona loloma, na nona yalodina e yacova na veitabatamata. Na yakavi vinaka nikua, da tucake vakasoqosoqo lotu. Sa tekivu vei keda na noda veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Dolava na yalomu. Dolava na yalomu, dolava na nomu vakanananu, dolava na veika kece iko qaravi kina na mata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na sere, dolava ni vinaka na noda Kalou. Ni Kalou yalovinaka, ni Kalou yalololoma, Kalou yalodina na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. E lagilagi dina na noda Kalou, mai cuva ka rokova, da mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Me lagilagi, oh. Me lagilagi dina na noda Kalou, mai cuva ka rokova, da mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Duri cake, o duri cake ka mai kete Jiova. Daru mai ciciveti, daru mai ciciveti, daru mai cici ka mai kete koya tu. O duri cake, o duri cake ka mai kete Jiova. Daru mai ciciveti, daru mai ciciveti, daru mai cici ka mai kete koya tu. Kalou ka waqa, Kalou ka waqa, oqori na yacana, e sega e dua e rau lewe rua, ni sa i Jiova, oqori na yacana. Kalou ka waqa, yo, yo, yo. Kalou ka waqa, oqori na yacana, e sega ni dua e rau lewe rua, ni sa i Jiova, oqori na yacana. Aleluya. Na vakarorogo tale vei keda na tikina tale sere. Kalou bukawaqa. O, na noda Kalou, na Kalou bukawaqa na yakavi. Glory. Kevaka iko vakadinata, kevaka iko vakabauta, kevaka iko vakadinadinataka tiko kina nomu bula na yakavi vinaka nikua, na noda Kalou, na Kalou bukawaqa, na Kalou cecere. Au vakabauta me duatani vakalailai na noda veiqaravi, duatani vakalailai na noda sau, duatani vakalailai na noda sere na yakavi vinaka nikua. Da laveta, da vakacaucautaka na noda Kalou. Laga tale vakadua. Vei keda na tale ni sere qo na yakavi vinaka nikua. Na Kalou, na Kalou. E tiko vata kei keda na Kalou. Aleluya. Me lagilagi, me lagilagi dina na noda Kalou. Mai cuva ka rokova, da mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. O duri cake, o duri cake ka mai kete Jiova. Daru mai ciciveti. Keimami vakavinavinakataka na kaukauwa, keimami vakavinavinakataka na bula vinaka. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veimaroroi, na nomuni veikaroni ki na neimami bula. Rawa kina vei keimami, keimami tu rawa tu e matamuni ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena Yalomuni ga Jiova na neimami Kalou. Sa vu ni neimami kaukauwa, sa vu ni neimami tiko vinaka, vu ni neimami tu rawa tu e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veika kece keimami lako curuma mai. Vinaka vakalevu na ulunivanua ni bula. Vinaka vakalevu na qakilo. Vinaka vakalevu na buka waqa. Vinaka vakalevu ni ko ni tiko vata kei keimami ena sala oqo, ni tiko vata kei keimami ena macawa oqo, ni lako vata kei keimami, o ni vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na veika ko ni vakarautaka tu vei keimami na nomuni tamata ena yakavi vinaka nikua. Vakarau me keimami veiqaravi ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakacabori keimami vakasoqosoqo lotu, keimami vakacabori keimami vakamatavuvale e matamuni na neimami Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na veisere ena lagati na neimami Kalou, na ivakatagi, o ira na nomuni tamata me na duri, me na vakaitavi ena yakavi vinaka nikua na neimami Kalou. Keimami vakacabori keimami me keimami madrali bula savasava ni yaya, ni vakayagataki savasava e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Ni mai tiko ena keimami maliwa, tiko ena sere, tiko ena ivakatagi ena yakavi vinaka nikua. Nomuni tamata na gusumi ni vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Na neimami Kalou, keimami masu, keimami vakavinavinakataka na veika ko ni vakarautaka ki na yalo i keimami, ki na neimami bula, me keimami dabe, me keimami na vuli, me keimami na talevi tale mai ki na kaukauwa, na rarama, na dina ni nomuni vosa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na neimami vulagi tiko vata kei keimami. O ira na vakarorogo tiko mai na biau ni livaliva ni live stream. Keimami masu, keimami sereka na kaukauwa ni nomuni veisereki, na kaukauwa ni dra i Jisu, kaukauwa ni yaca i Jisu na neimami Kalou. Me ra vakaivotavota e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki ira ena sere era na rogoca, vakalougatataki ira ena ivakatagi, vakalougatataki ira ena draki ni veiqaravi ko ni tiko kina vata kei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua, vakalougatataki keimami vakatautauvata, na matavuvale, na turaga, na marama e tiko ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Me kakua ni dua, Turaga na neimami Kalou, me suka tale wale ena yakavi vinaka nikua. Ni vakalougatataka na nodra bula, vakalougatataka na nodra matavuvale, vakalougatataka na nodra sasaga, vakalougatataka na nodra bula vakailavo, na bula vakaicakacaka, ira na gone, na veika kece na neimami Kalou era gagadre tiko kina e matamuni. Vinaka vakalevu na nomuni na veisotavi kei na neimami bula, kei na neimami matavuvale vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua, na gauna vinaka oqo ko ni vakarautaka vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti, na kaukauwa tiko vata kei keimami ena yakavi vinaka nikua. Keimami sere, keimami vakavinavinakataka, keimami rokova na yacamuni Jisu. Keimami sega ni guilecava na neimami Kalou na veika kece keimami na vakayacora. Na yakavi vinaka nikua na neimami Kalou, me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Masu sega na yaca tani, ena vuku ni yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua. Oh, hallelujah, hallelujah. How great. Hallelujah. Me tauri tiko vei keda na sere ena yakavi vinaka nikua. Sing with me, how great. O vakarau tiko mai, o ratou na dau tauri sere. Oh, sing how great. Laga tiko vei keda na italatala ni sere. Hallelujah. How great is our God. E neimami nuinui ena yakavi ni siga nikua. Kemuni e sega ni dua e tautauvata kei kemuni. Kemuni ko ni bula ga vakai kemuni. Kemuni ko ni vakayacana na veikalokalo, haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Kemuni ko ni vakayacana, Turaga, na veika taucoko ko ni bulia ena yakavi ni siga nikua. Koya gona keimami rawa ni kaya kina, Turaga, haleluya, ni keimami vakavinavinaka. Ni keimami vakasuka tiko ga vei kemuni na cecere ena bogi ni siga nikua. Ni sa dodonu, keimami tukuna ni sa dodonu, e sa dodonu me nomuni ga na lagilagi. Sa dodonu me nomuni na cecere, haleluya. Ena veika taucoko ko ni vakayacora na Kalou ena yakavi ni siga nikua, keimami sarava tiko na veika lelevu ko ni vakayacora na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na yakavi ni siga nikua. Kemuni ko ni kila vinaka na nanuma ni lomai keimami. Ko ni kila na neimami veikalawa na Kalou. Keimami ko ni kila na neimami veisiga ni mataka. Baleta ko ni sa lesuva oti mai na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi tiko, Turaga, kei na neimami bula yadudua. Vakaisoqosoqo lewe ni lotu, vakamatavuvale, vakamataveiwekani ena yakavi ni siga nikua. Keimami rawa ni kaya kina na Kalou ni sa dodonu me nomuni ga na lagilagi ena yakavi ni siga nikua. Veiyalo taucoko era tiko ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Kemuni ko ni kila na marama oya, na turaga oya, na cava e sotava tiko ena yakavi nikua. Na nona vakanananu na Kalou ko ni kila. Vinaka vakalevu, Turaga, na Yalo Tabu na nomuni veiliutaki tiko. Ko ni veisotavi ki na nodra bula ena yakavi ni siga nikua. Ni sa dodonu me vakalesui ga vei kemuni na cecere. Oh, hallelujah. Nomuni ga na lagilagi na Kalou. Hikarabo shindariala rabo shindariala rabo. Na yaloi keimami na Kalou e lomani kemuni, na yaloi keimami, hallelujah, e vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nikua, baleta ni o kemuni na Kalou. Sa dodonu ga me soli vei kemuni na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nodra tiko na luvemuni ena matamuni ena yakavi ni siga nikua. Koya kauta mai na nodra madrali, na nodra ikatini, na nodra veika taucoko ko ni vakalougatataki ira kina na Kalou. Me ra mai cabora lesu vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Me ra mai vakavinavinakataka vei kemuni na Kalou. Me na rokovi ga kina na yacamuni. Keimami sega ni dau guileca vei ira na soli tiko mai na online giving na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa vosa vakalougatataki ira na Kalou. Pilitaka na nomuni dra ki na nodra bula na Kalou ena yakavi nikua. Vei ga na vanua era tiko kina. Vei ira na osooso vakacakacaka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au nanumi ira tale ga ena yakavi ni siga nikua. Ena yakavi nikua ko ni na sotavi ira na Kalou. Na nodra vakanananu ko ni na sotavi ira na Kalou ena yakavi nikua. Me na vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Vinaka sara vakalevu, Turaga, na gauna vinaka oqo. Keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere. Keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na lagilagi. Me nomuni, me nomuni, sega tale e dua. Keimami masu sa qai sara na yatani, yacamuni ga Jisu, ka iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tauri sara tiko vei keda na isolisoli ena yakavi vinaka nikua. Sureta sara tiko na noda italatala qase me gole cake mai. Na mai veikidavaki tiko vei keda, toro tiko vei keda na vo ni gone soqoni ena yakavi vinaka nikua. Amen. Au veikidavaki keda vakayadudua ena yaca vinaka ni Turaga. Amen. Oni sa, ni sa vakavinavinakataki ni oni mai lotu. Amen. Praise the Lord. Oni mai qarava na Kalou. Ni oni sa mai lotu, ni mai qarava sara na Kalou. Praise the Lord. Qaravi koya vakavinaka. Qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Qaravi koya na yalo e marautaki koya. Qaravi koya na yalo e rekitaki koya. Kakua ni o vucesa. Praise the Lord. God is good. Amen. Hallelujah. E namaka o koya na vinaka taucoko meda solia vua, e? Amen. Au veikidavaki kina vei keda vakayadudua, kidavaki Sister Bibi. Qo mada na vakasausau vei Sister Bibi. Yana, ena yakavi ni siga nidai. Vakakina vei keda vakayadudua sara. Amen. Sa na sega ni cavu yaca yani. Amen. Praise the Lord. Tou kidavaki na praise and worship i ke. Amen. Kidavaki tale ga o ratou na shoot-taka tiko na live stream. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Vei ira tale ga era sema tiko mai na live stream ena yakavi ni siga edaidai, neimami masu. Ni na sotavi mai vua na Turaga, vakalougatataki kemuni na Turaga, na dredre cava ni lako curuma. Amen. Na Kalou e tu me veisotavi. Amen. He's just only a prayer away. Amen. Hallelujah. Na vakasolokakana mada ga, vata kei na vakanananu mada ga sa raica o koya, sa wilika o koya. E dau cakacaka kina o koya ni da vakabauti koya. Amen. Na veika ga me kacivaki vei keda vakayadudua. O ni bera tu ga, au kidavaki rau na wavulagi rau dabe tu qo i cake. Praise the Lord. Brother Laitora, a lako mai Lautoka. Tiko vata kei keda, ka marautaki na nomuni tiko, mami kidavaki kemuni. Ni yaca vinaka, yaca talei ni Turaga o Jisu. Ka vaka kina vei Brother Luke Qauqau. Amen. Hallelujah. Sega ni vulagi o koya vei kemuni taucoko. O koya e popular sara toka ga. Praise the Lord. Kidavaki tiko na yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Amen. Eda na kerei Brother Lai me na gole cake mada mai. Mai vakamacalataki koya vakavinaka. Praise the Lord. Hallelujah. Ena yakavi ni siga edaidai. Wasea, so na ka via wasea, gole cake mai. Gole cake mai ke. Praise the Lord. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni tiko tale qo i Merika. Na kilasi gauna sa rau lako mai kina kina 89. Qo sa oti tale 26 na yabaki au qai lesu tale mai. O yau na yacaqu o Laisea Satora, au gone ni cauravou turaga ni Sonaka mai Nadi. Au susu madrai tu ga mai Namuli ena noqu bula taucoko. Na marama na watiqu na marama tale ga ni Cicia. Tarukua Mabula. Tinana e lako mai Mabula, na tamana o Joeli na turaga ni Tarukua. Keirau va na luvei keirau. Dua ga na makubui keirau tale, keirau susu ga tiko ka lima tiko ni luvei keirau. O yau au lako ga mai Saraqito. Lako mai Vaiserani, au gole mai qo. Au a dau cakacaka tiko ga i Saru. Au dau tiko vua na tabana ni vuli ni nodatou valenilotu levu mai Saru. Na ruku ni nona se tiko talatala Kamoaqa. Na me veisau na veiliutaki vei talatala Waqa na luvena, na ulumatua. Tiona Sanoko, turaga ni Naviago. Au vakavinavinakataka ni dua ga na ka au rawa ni tukuna ke. Na ka a tukuna o Samuela na gauna a vakananumi ira kina na Isireli. O koya na yacana o Epenisa, na noda vatu ni veivuke. Koya ga sa kauti keda tiko mai na veisiga sa oti me yacova mai na siga edai. Au kila na veika e yaco na noqu bula, na noqu se cauravou mai, ke bose tiko mai valenilotu. Gauna au se qai yabaki 20 au sa solia noqu bula vua na Turaga. Au kila iratou kina e dua na tavalequ e duri tiko ya, Lesi. Au sa raica tiko na vinaka ni Kalou ena noda bula. Sa vaka ga ko tukuna tiko talatala ya, sa dodonu ga meda vakavinavinakataki koya tiko, da qaravi koya. Baleta o koya, ke vei tale na ka a tukuna tiko o Paula vei Timoci. Tukuna tiko o koya that God is faithful. No matter whatever we do, God is still faithful. Qai tukuna tiko vaqo o Paula vei Timothy, because he cannot deny himself. God is faithfulness. It's not a character that he lives, but that he himself is faithfulness. Au kila au tu qo ena loloma duadua ga ni Kalou. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Amen, amen. Praise the Lord, e? Era ni raica tiko ya, ni sa rogoca tiko ya, e? Dua na isema ya. Amen, e? Amen. Amen, hallelujah. O Joeli, o koya na noqu momo. Hallelujah. Ke o ni kila na gaunisala mai Nadi me lako i Lautoka, ena wavu mai Sabeto. Kaya vei kemuni, dau tiko kina e dua na bure vakaviti ena yasana imatau, bera sara ga na wavu. Koya dau tiko i kea. Amen. Wavu mai Sabeta, sa qai, dua na sega ni kila na ka yaco na vale vakaviti ya, e? Praise the Lord. Koya dau vakaitikotiko i kea, cakacaka na Mokabo. Au dau lai gade tu i kea. Au dau lai gade tale tu ga na Mokabo. Dua na gauna ya. Dua na gauna ya. Na noqu momo oqo e dau cakacaka o koya ena ba ni vakayakavi. Ia niu sa dau lako i kea sa gunu free sara ga i kea. Baleta keirau veivugoni tiko ga. Emeni, haleluya. Dau tukuna ga vei au o koya, qo na nodratou vanua mai kea o Babati. Tukuna o koya, qo na ba ga mai Babati qo. Emeni. Ia dua na gauna, me yacova na gauna au sa lotu kina. Oti ga au sa lai caka lotu tale tiko na vale ya. Praise the Lord. Ia. Emeni. Da vakavinavinaka kina vua na Turaga ena yakavi ni siga. Veika ga me kacivaki vei keda, e? Just a few announcement to all of us. Na macawa mai qo na noda macawa ni lotu. Macawa tale ga ni soli. Na Siga Tabu, e? Qo na noda soli 300. Eda dau soli vakarua na dua na yabaki, qo na kena iotioti, na iotioti ni 300, e? Kemuni sa marautaka tiko ga, sisi? Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, e? Na ka vinaka duadua na soli. Eda soli vua na Kalou, e? Hallelujah. Me dua na breakthrough ni nomu soli. Baleta na, the measure you give is the measure. Na Kalou o koya e solia tale tu mai vei iko na ka, e? E caqeta tale mai vei iko na polo. The measure you give is the measure that you will receive. Taura mada, Turaga ni vakalougatataki au meu sa sautu dina sara ga. Ena ka koya, dou kauta mada mai na nona measure. O koya e sega ni cakacaka vakaveitalia. Taura mada ga na sa tukuna tiko ka keitou sa gadreva sara ga vakalevu. Sa na tukuna sara o koya vei ira na agilosi. Sa kerea tu mai ko qo na veivaka qo. I want to bless this person. A qai tukuna vei ira na agilosi, dou kauta mada mai na nona measure. Qai kauta tiko mai dua na bilo lailai. Sa qai vaqo na Kalou. Sa dua na ka na noqu via sovaraka vua na ka ni veivakalougatataki. Ia na measure ga dou sova ga vua. Mai na balavu ni nomu lotu me yacova mai qo, sa vakacava tiko na nomu measure ni soli ka? I wanna challenge everybody. I wanna challenge everybody. There has to be a breakthrough. There has to be a revelation. Amen. There has to be an enlightenment, eh? Sa raica? Sa dua na ka na Kalou na nona via solia na ka levu vei iko me vuabale. E tukuna, ia dou kauta mada ga mai na nona measure. Sa tukuna, e dua sa tiko mada ga na ka lailai. E tukuna, e sa ka lailai ga, dou vakamiraka mada ga yani vua. Na Kalou o koya na sega ni uabaleta na nona vosa. Ena sega ni uabaleta. Kevaka e uabaleta na nona vosa, sa rawa ni da beitaka tale kina na Kalou. Sa raica? No. Sega ni dua na vanua e cala kina. The measure you give is the measure that you will receive. Vakasausau mada vua na Kalou. Emeni, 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 emeni. Dua na emeni levu i kea. Yeah. Praise the Lord. Na noda soli ya, e? 300 na dola, kei na yalayala i ra. Praise the Lord, e? Ka 18 ni, o, macawa Siga Vakarauwai mai qo na caka kina kei na bose ni talatala, e? Caka sara kei 12, mani 12. Praise the Lord, e? Dou maqusa kina na WM. Amen, e? Na caka vei kedatou i ke. Ena siga levu ga. Kei na ikarua sara ga, sa veisau na nodatou lotu ni mission, e? Siga Tabu ni mission. It's gonna be 23rd September. Mission Sunday, e? Mission Sunday ke, kei na soli tale ga ni mission i ke. Amen? Amen. Ia, sa dua na amen ya, sa bau qai. Praise the Lord. Na ika16 ni September, a kacivaki, ena caka tiko kina na nodatou first anniversary mai LA, e? Na Inglewood, sa Inglewood, e? City Reach, e? Tou talatala vati, au na lako tiko i kea. Emeni. Kena ibalebale sa na toso i liu na noda lotu ni mission, na ika23. 23 ni Sepiteba. Amen? A vinakati tiko meda solia na noda giving, e vei iratou mai India, e? Mai India. Meda solia kina e 2000 na ilavo ni Merika. Me deposit ga na nodratou account. Sa tiko vei au na nodratou account mai Northern India, Northern India, na kena superintendent na mai vakaitavi vei kedatou, vei keda, eda sa yalayala tiko ni da na vakauta yani, sa na voleka sara qo ni da vakauta, e? Deposit taki ga i kea, amen, ena qai tarai ga o ratou, me ratou withdraw taka yani, e? Eratou via lai tara vale ni lotu tiko, na ilavo ni Merika, na ilavo kaukauwa, eratou na lai marau kina mai India. Amen. Kena masumasu ena Vakaraubuka, sega ni cavuka vei keda. Amen. Qo na nodratou ituvatuva na prayer warriors, e, meu kacivaka tale vei keda. From August 17, veiliutaki kina na WM, ena macawa mai qo. 24th, veiliutaki kina na men's. 31st na youth. September 7th, Sunday school. September 14, na worship team. September 21st, na prayer warriors. September 28 kina October 26, eratou na veiliutaki kina na komiti. Amen. Second week of October 11, eratou na veisureti kina na isoqosoqo lewe ni lotu, kina isoqosoqo lotu. Na nodratou budget sa tiko qo, me ratou ya 60 na dola na lewe ni komiti, 60 se 50. Ena dua na yabaki, e? Kena masumasu tale ga ena gauna ni oti na Sunday school. Sa tekivu nikua, sa koya ga sa liu mai, sa lako na masu, oti ya, oti na lesoni, lako tale e dua na masu. Praise the Lord. Amen. Ratou sa vakacuruma mai na prayer warriors, sa tobalea me da cakacaka kina. Na iVola Tabu e kaya vei keda, kaya na Turaga, "My house, or my father's house is a house of prayer." That's priority. Qo da sa mai civa tale ka da cava tiko na vale ni Kalou. According to Jesus, na vale ni Kalou, na vale ni Tamana, a vale ga ni masu. Amen. So let's put priority ena masu. Masu ni Vakaraubuka, ni o lako mai, mai masu, masu ni Siga Tabu, masu ni bera ni dau vakatovotovo na praise and worship, dau masu tale mada ga, dau veimasulaki, na noqu masu ena vakalougatataki keda kina na Turaga. Nomudou ituvatuva ga na veitabana, kevaka ni sa rawa ni vakadrodroya mai, e? Na Okosita, Sepiteba, me yacova na Diseba, ni sa rawa ni vakadrodroya rawa mai, ni okata tiko kina me baleta na rawai ni yalo, e? We must do something about soul winning, e? We are soul winners, we are a soul winning church. Amen. E nuitaki keda kina na Kalou, veisureti, veimasulaki, tara yani e dua, me rawa ni ra mai veikilai vata kei na Turaga o Jisu. Meu na mai kacivaka mada ga vei keda me baleta na financial member, e? Na neitou bose na executive ena Siga Lotulevu. Sa mai vinakati kina me promote-taki, e? Au sa mai promote-taka sara ga qo. Baleta, me kevaka keitou na qai lai veitarogi, o cei sa promote-taki, kemuni kece qo na ivakadinadina. Na ivakadinadina. Dola tu me baleta kemudou e lewe va ra curu i kena yabaki sa oti na 600 member, e? Tou sauma e 600. Ia, sa dola tale tu, vei kemudou na lewe va ya, kevaka o via vakadeitaka, rawa ni o vakadeitaka ga mai vei au, mo na vakadeitaka vei iratou na veiliutaki. Vaka kina sa dola tu vei kemuni taucoko qo, kemudou na tu qo, vei kemuni na tiko mai ra, e? Praise the Lord. Au cavuta tiko vei keda me baleta na measure. Amen. Na nomu measure e rawa ni vakalevutaki sara ga. You can just increase your measure. Because na measure ga ya, sa na qai sova tu mai vei iko na Kalou. Amen. Sa na vakalutukutuku ga mai vei iko, sa qai o taqea rawa ga, sega ni o taqea rawa, sa qai o vakalougatataki ga, keimami sa qai mai qoroqoro tu ga yani, hallelujah. Keimami sa mai kuretaki liga wale tu ga ena vuku ni veivakalougatataki o sa vakadinadinataka tiko mai vua na Kalou, vakalougatataki keda kina na Turaga. Eda na rogoca sara na special number ena yakavi ni siga nidai. Mai vei iratou na praise and worship. Amen. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na live stream, na special number qo e vagolea yani vei kemuni, is dedicated to our viewers today, and it is our prayer that through this song you will be touched, you will be blessed, and God will speak to each and every one that is connected to us through the live stream ministry of this church. Jesus. I faced the mountain that I've never faced before. That's why I'm calling on the Lord. I know it's been a while, but Lord, yakavi ni siga nidai. Bera tiko ni da rogoca na ivunau, na Kalou e tiko vata kei keda, haleluya. Koya e maliwai keda na Kalou. Haleluya, na vakasama ni Jesus. Kaya na vanua e soqoni kina le rua le tolu, e cavuti kina na yacana, sa tiko o koya ena kedra maliwa. Yes, Lord. Where two or three that are. Ya sara ga na isoqosoqo, that's the church. Jesus. We are the church of Jesus Christ. Amen. Na vanua ga e soqoni kina le rua le tolu. Na vakasama i kea, ni tiko i kea na Turaga, me veisotavi vei keda. Haleluya. Na noda mai qaravi koya. Haleluya. Siro mai o koya. Haleluya. O koya me sotavi keda. You can't wait for next year. Haleluya. Jesus. Haleluya. Na noda siga na siga nikua. Kaya vei keda na iVolatabu, qo ga na siga ni bula. Qo ga na siga ni veisereki. Au vakasamataka na Turaga. Haleluya. Baca vakabalavu tu. Haleluya. Na toba ni wai. Amen. Haleluya. Lako yani na Turaga, lai tukuna vua, ko sa via bula se segai? Ya sara ga, that moment. Qo na nomu siga. Au sega ni kila na icolacola cava sa vakayabaki beka mai. Nikua, haleluya. E vinakata na Turaga me sotavi iko. Ya na vuna e tiko kina, dua na vuna bibi e tiko kina. A vei me sotavi ira na tiko i kea. Eda mai lotu ga me baleti Jisu. Eda mai laveti koya ga me baleti, haleluya, baleti koya. E tiko tale ga na Turaga me veisotavi. Rawa ni nomu siga edaidai. Amen, haleluya. Nona kaukauwa e sega ni vakayalayala, haleluya. E sega ni bula vei keda edaidai. Today is the day of our salvation. Lako vei keda e dua na italisere. Da laveti koya. Sweet Holy Spirit, taucoko. Engage, touch me. Through the words of this song. Oh, touch me. Laveti koya, laveti koya. Hallelujah. Touch me. Amen. Sweet Holy Spirit. Sweet Holy Spirit. Touch me now. Hallelujah. Yeah. Touch me. Touch me. Anoint me one more time. Sweet Holy Spirit, anoint me now. Anoint me. Anoint me now. Anoint me now. Yeah. Anoint me. Sweet Holy Spirit. Sweet Holy Spirit, anoint me now. Anoint me now. Yes, Lord, anoint me. Turaga Yalo Tabu, Yalo Tabu. Sa yau oqo, sa yau oqo, sa yau oqo, sa yau oqo. Turaga Yalo Tabu, Yalo Tabu, sa yau oqo. Sa yau oqo. vinaka mada ga vua. Hallelujah. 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 Holy Spirit, we Holy Spirit, we adore you. Holy Spirit, we bless you. Hallelujah. You are our Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Our intercessor. Blessed be your name. You are the Spirit of power. Yes, Lord. You are the Spirit of resurrection. Yes, Lord. You are the Spirit of healing. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na Kalou sa tiko. Hallelujah. Sa tiko o koya. Hallelujah. Dolavi iko ga vua edaidai. Jesus. Dolavi iko vua edaidai. Hallelujah. Jesus. Amen. E via cakava o koya e dua na ka levu. Hallelujah. Hallelujah. Dua tale na keda na italanoa sere. Amen. Brother Simi. Yes, Lord. We worship. Yes, Lord. You are holy. Lion of Judah. Yes, Lord. We worship. Lion of Judah. Hallelujah. You are holy. Jesus, you are Lord. Jesus, you are Lord. Yes, Lord. We worship. Jesus, you are Lord. You are holy. Jesus, you are my King. Jesus, you are my King. Yes, Lord, we worship you. Oh, Jesus, you are my King. Yes, Lord, you are holy. Lion of Judah, Lion of Judah. Hallelujah. We worship you. Yes, Lord. Lion of Judah. Lion of Judah. Yoke of sickness, yoke of sin, yoke of poverty, yoke of bondage, in Jesus' mighty name. Set your people free by the power of the Holy Spirit. Oh, hallelujah. Lion of Judah, you are holy. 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 You are Amen, amen, amen. Cavuta mada ga na vosa kilikili vua na Turaga. Jesus, you are Lord. You are Lord. Jesus, you are our Savior. You are our Redeemer. isoqosoqo lewe ni lotu. Hallelujah, the head of the church, the builder of the church. Amen. Kevaka e tiko na ivakadewa dou vakadewataka. Hallelujah. Kakua ni kinoca. Hallelujah. Dou tu vei au, ka'u na tu vei kemudou. Kevaka dou tawase tani mai vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka, sa kaya na nomudou Kalou. Amen. Vakavinavinaka vua na Turaga. Vakavinavinaka vua na Turaga. Amen. And Jesus is the true vine. A vaini dina ko koya. Eda sa taba ni vaini. Sema tiko ga vua edaidai. Hallelujah. Be connected to Jesus. Hallelujah. Meu kaya vei kemuni edaidai. Let me tell you this. Hallelujah. Na bula e drodro mai vua. Life comes from him. Na ilumu e lako mai vua. Na vakacegu e lako mai vua. Na reki e lako mai vua. Na sautu e lako mai vua. Sema ga yani vua. Amen, amen, amen. Blessed be the name, blessed be the name. Lion of Judah, one more time. Lion of Judah. Amen. E cibi na Turaga. Amen. One more time. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord. Lion of Judah. Lion of Judah. Your presence, Lord Jesus. Thank you for your people that are in the house of the Lord today. And also those that are connected to us through the live stream. Amen. Let your power flow today, oh God. Touch, change, transform. Hallelujah. People that are connected, hallelujah, to you today. Amen. Having faith in you, Jesus, we thank you that you are the true vine and we are the branches. Amen. We give you all the praises. Amen. Be blessed. Be seated. Dabe sobu tale na yakavi nikua. Da marautaka tiko na serau ni Kalou, eda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Sega ni dau laivi keda ko koya, he does not leave us. He does not forsake us. Dua na kena e cavuta tiko vaqo, e sega ni biuti keda meda tu vakaluveniyali. He does not leave us like orphan. Na gone luveniyali, eda kila na gone vakaloloma duadua. E vaqara na kena, e vaqara na mena, e vaqara na nona isulu, e vaqara na ka taucoko. Ia o keda eda sega ni duatani, sega ni biuti keda na Kalou meda tu vakaluveniyali. E tiko vata kei keda ko koya me sotavi keda vakayadudua. Solia vei iko na kemu, solia vei iko na memu, solia vei iko na kaukauwa, solia vei iko na nomu ilavo tale ga, solia tale ga o koya. E so e nanuma tiko ga ni o koya ga rawata ga na nona ilavo. Sega, sega, sega. Na siliva kei na koula, nei Jiova, na vuravura, nei Jiova. Bulabula vinaka, Brother Simi, au sureti koya me gole mai, me vakaitavi keda, vakalougatataki keda na Turaga. Praise the Lord. Vuki mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu, kidavaki koya ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Hallelujah. Ka marautaki ni da tiko ena nona iserau. Da vakavinavinakataka tiko na nona veitalevi. Hallelujah. Nona veivakaukauwataki. Da raica tiko na veika lelevu e vakayacora tiko na Gone Turaga o Jisu. Sa dodonu me soli ga vua na lagilagi kei na cecere. Sega tale ni dua ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinaka tiko ni tiko neitou momo ena yakavi nikua, ka marautaki. O koya e dau lewe ni lotu tale tu ga mai na live stream, ke o ni sega ni kila. Hallelujah. Na noda lotu. Hallelujah. Dou vakarorogo, dou sarasara tale tu ga mai na live stream. Hallelujah. Ena yakavi nikua. Ka vakavinavinaka ni tiko brother Talatala Lai ena yakavi nikua. Keimami tu vata mai na 92. Hallelujah, ena yakavi ni siga nikua. Keimami se cauravou taucoko, se slim, e, se tiko na drau ni ulu, so e sa mai lutu na drau ni ulu. Ia keimami vakavinavinaka. Hallelujah. Ni sa da mai tiko oqo ena loma ga ni Kalou. Da vakavinavinakataka na nona veituberi. Hallelujah. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua na ka eda vakavinavinakataka. Na nona loloma e uasivita na veika kece ga. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nikua. Da raica mada ga na noda lesoni. Hallelujah. Na kauta mai vei keda na karua ni kedra ivola na Tui. Wase 2. Talanoa kilai levu vei keda. Talanoa rogo levu vei keda. E vunautaki vakawasoma vei keda. Ia au via tokaruataka tale vei keda ena yakavi nikua. Yaco ga na kena tikina e 13. Au na wilika yani vei keda na vakoto oqo na kena rogo. A sa yaco, sa voleka ni kauti Ilaija cake ki lomalagi ko Jiova ena cavulaca. Sa rau lako ko Ilaija kei Ilaisa mai Kilikali. A sa kaya vei Ilaisa ko Ilaija, mo tiko mada eke, ni sa talai au ki Peceli ko Jiova. A sa kaya ko Ilaisa, me vaka sa bula ko Jiova, ka sa bula na yalomu, kau na sega ni laivi iko. A rau sa lako sobu ki Peceli. Tikina e 3. Ia sa lako mai vei Ilaisa ko ira na luvedra na parofita mai Peceli. A ra sa kaya vua, o sa kila beka ni sa kauta tani na nomu turaga edaidai ko Jiova, me kakua ni lewai iko tiko? A sa kaya ko koya, au sa kila, dou tiko lo ga. Tikina e 4. A sa kaya vua ko Ilaija, ko iko Ilaisa, mo tiko mada ga eke, ni sa talai au ko Jiova ki Jeriko. A sa kaya ko koya, me vaka sa bula ko Jiova, ka sa bula na yalomu, kau na sega ni laivi iko eke, kau na sega ni laivi iko. A rau sa lako ki Jeriko. Ia sa toro vei Ilaisa ko ira na luvedra na parofita mai Jeriko, ka kaya vua, o sa kila beka ni na kauta tani na nomu Turaga edai ko Jiova, me kakua ni lewai iko tiko? A sa kaya ko koya, Io, au sa kila, dou tiko lo ga. A sa kaya vua ko Ilaija, Mo tiko mada ga eke, ni sa talai au ko Jiova ki na Joritani. A sa kaya vua, a sa kaya ko koya, Me vaka sa bula ko Jiova, ka sa bula na yalomu, kau na sega ni laivi iko. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. A rau sa lako ruarua yani. Tikina e 7. Ia era sa lewe 50 vei ira na luvedra na parofita, era sa laki tu vakayawa me ra vakararai. Ia e rau sa tu ruarua mai na Joritani, a sa taura na nona itutuvi ko Ilaija ka lobia, ka yavita na wai, a sa tawase vaka, ka vaka, a rau sa lako ki na tai kadua ena qele mamaca. Tikina e 9, ia ni rau sa yaco ki na tai kadua, a sa qai kaya vei Ilaisa ko Ilaija, Mo kerea mada na ka meu cakava vei iko, niu sa bera ni kau tani mai vei iko. A sa kaya ko Ilaisa, Me vakaruataki mada vei au na ivotavota ni yalo sa tu vei iko. Haleluya. Tikina e 10, a sa kaya ko koya, Sa ka dredre na ka ko sa kerea. Ia kevaka ko na raici au niu sa kau tani tiko mai vei iko, ena yaco vaka kina vei iko. Ia kevaka e sega, ena vaka kina. 11, ni rau sa lako tiko veivosaki, raica sa dua na qiqi bukawaqa, ka so na ose bukawaqa sa tawasei rau, a sa lako cake ki lomalagi ko Ilaija ena cavulaca. 12, a sa raica ko Ilaisa, a sa qolouvaka, Na tamaqu, na tamaqu, na nodra qiqi ni valu na Isireli, kei ira na nodra tamata sa dau vodo ose, a sa sega tale ni raici koya. A sa taura na nona isulu ka wasei rua. Tikina e 13, a sa taura cake na itutuvi Ilaija, ka lutu mai vua, ka lesu tale, ka laki tu ena bati ni Joritani. A sa taura ko koya na itutuvi Ilaija, ka lutu mai vua, ka yavita kina na wai, a sa kaya, Sa i vei na Kalou, Ilaija? Ia ni sa yavita oti na wai koya, koya tale ga sa tawase vaka ka vaka, a sa lako ki tai kadua ko Ilaisa. Haleluya. Na noda ulutaga vei keda tiko ga na tikina e 10. Na noda lesoni eda na cawiri tiko ga i ke. Tukuna vua o Ilaija, sa dua na ka dredre o kerea vei au. Haleluya. Kerea o Ilaisa, taroga vua o Ilaija, na cava o vinakata? Na cava o gadreva, Ilaisa? Tukuna o koya, me vakaruataki vei au na ivotavota. Tukuna o Ilaija, oi, sa dua na ka dredre o sa kerea vei au ena yakavi nikua. Baleta na cava? Na itutu e tu kina o Ilaija e sega ni ka rawarawa. Haleluya. Da raica na veiyalayalati makawa, na nona itukutuku o Ilaija, na veika lelevu e vakayacora ena yakavi ni siga nikua. Na cava? E liutaki koya tiko na Yalo Tabu ni Kalou. E liutaki koya tiko na Yalo ni Kalou. Haleluya. E dredre vua. Haleluya. Me solia vei Ilaisa. Ia na ka oqo e lewa tu ga na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua, na Kalou ga ena solia vua. E rawa ni tukuna tiko o Ilaija e dredre. Ia na Kalou e tiko vua na ki ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Mai na tikina e 1. Vakarau me rau mai veitalatala na turaga rua oqo. Haleluya. E dua na ka dredre meda veitalatala. Vakaveiwekani mada ga, vakamatavuvale. Haleluya. Vakaveitacini. Ia oqo e dua na veitalatala e dredre duadua. Baleta na cava? Ni sa na lako vakadua o Ilaija. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, ni sa na sega ni raici Ilaisa tale. O Ilaisa sa na sega ni raici Ilaija tale ena yakavi ni siga nikua. Me vukei keda na Kalou. Haleluya. Tukuna tiko vei keda. Haleluya. Sa dredre vei Ilaija me biuta na nona turaga. Haleluya. Nanuma kina o Ilaisa me kakua ni biuti koya. Vosa vakavalagi, he was determined to accompany him until the moment the Lord took him. Tukuna o Ilaisa, au na sega sara ga ni biuti iko. Baleta na cava? Dua na ka e raica tiko o Ilaisa. Dua na ka e gadreva tiko o Ilaisa. Sega ni tutu. Sega ni ka e tu vei Ilaija. Sega ni ka e rogo kina o Ilaija. E dua na ka e gadreva tiko o Ilaisa, ya na itutuvi. Haleluya. Na kaukauwa ni Kalou me vakaruataki tale vua ena yakavi ni siga nikua. Na ilumu me teguci koya tale mada vakadua ena yakavi nikua. Me rawa ni kauta kina na kaukauwa oqo o Ilaisa. Me na vakarautaka kina, me tomana kina o koya na ministry koya mai vakayacora tiko o Ilaija ena yakavi ni siga nikua. Se me na vakaotia kina na nona ministry o Ilaija ena yakavi ni siga nikua. Na nona commit koya vei Ilaija kei na ministry ni Ilaija e sega vakadua ni cakacaka ni Ilaija. Sega ni ka e vakayacora o Ilaija. Sega ni kena irogorogo. Haleluya, na yakavi nikua. Sega ni ka e vinakata o Ilaija. Haleluya, na yakavi ni siga nikua. O Ilaisa, baleta na cava? Ni raica tiko o koya e dua na ka e uasivi duadua mai vei ira kece ga. Haleluya. Na noda bula vakaisoqosoqo ni lotu, e cava ra raica tiko vei keda? Era na tiko i tuba, era na tacida. Haleluya. E cava ra na tukuna? E dua na itukutuku e tiko qori. Dua na itukutuku o rawa ni tukuna vei ira. Haleluya. Na ivalavala ni nomu bula ena yakavi ni siga nikua, na cava e tiko qori? Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, me vukei keda na Kalou. Haleluya. Na taro e tiko, vakacava na noda commit keda ena cakacaka ni Kalou? Vakacava na nomu commit iko vei ira na veiliutaki ena loma ni soqosoqo ni lotu? Tukuna tiko oqo na vosa ni Kalou. Sa tukuna mada ga o Ilaija, ei, Ilaisa, wawa tiko i ke. Tukuna o Ilaisa, me vaka e bula na nomu Kalou. Haleluya, na yakavi ni siga nikua. Vuqa vei keda e voto ni moli tale vei ira so na tiko i tuba, e? Era dusi keda tale. Ena yakavi ni, me vukei keda na Kalou me laurai na bula ni vakasinaiti ki na noda bula. Kaciva tiko na Turaga na Yalo Tabu me veiliutaki tiko ki na noda bula ni da lako curuma tiko. Haleluya. E sega ni da tiko wale. Ira na wekada era raici keda tiko mai qo. Era na sarasara tiko na live stream. Era raici keda tiko. Era kila vinaka sara tu ga na ivakarau ni bula eda lako curuma tiko. Vakacava o iko? Haleluya. Vei ira na veiliutaki na yakavi ni siga nikua. Tikina e 2 e vakoto qo na kena rogo. A sa kaya vei Ilaisa ko Ilaija, mo tiko mada ga eke, ni sa talai au ki Peceli ko Jiova. A sa kaya ko Ilaisa, me vaka sa bula ko Jiova, ka bula na yalomu, kau na sega vakadua ni laivi iko. Tikina e 2, tikina e 3, tikina e 4, e dua vata ga na ka e tukuna tiko i kea o Ilaisa, me vaka sa bula ko Jiova. Tukuna o Ilaija, ei, tiko mada vakadua i ke. Haleluya. Wawa tiko mada i ke. Tukuna o Ilaisa, me vaka sa bula ko Jiova, ka bula na yalomu, au na sega ni rawa ni tiko vakadua i ke. Au vakasamataka na bula nei Ruci vata kei na vugona. Tukuna vaqo na vugona, haleluya, Neomai, Ruci, mo sa wawa tiko mada ga i ke. Tukuna o Ruci, sega, au na lako vata kei iko. Na vanua tiko kina, au na tiko kina. Na vanua bula kina, au na bula kina. Na vanua mate kina, au na mate kina. Baleta na cava? E raica tiko o Ruci e dua na ka e tiko vua na nona nei. Haleluya. E liutaki tiko mai vua na Kalou na kaukauwa, na ilumu taucoko. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, e dua na ka ya meda gadreva vakaisoqosoqo ni lotu ena yakavi ni siga nikua. Ena vukei keda. Sega ni via biuti Ilaija koya. Me vaka ga ena vola nei Ruci, koya tukuni tiko vei keda ena yakavi nikua. Dua na ka e raici tiko, o raica tiko o Ilaisa vei Ilaija, ni dua na ka e tiko vua sa gadreva vakalevu o Ilaisa. Haleluya. Meu sa ka sa tukuna oti. Sega ni cakacaka. Sega ni nona itutu. Sega ni nona irogorogo. Sega ni veika lelevu e vakayacora na veiyalayalati makawa. E dua na ka e raica tiko o Ilaisa. Dua na ka e gadreva tiko o koya. Haleluya. Na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Dua na ka eda gadreva vakalevu. Haleluya. Na nona veiliutaki na Turaga na Yalo Tabu ki na noda bula. Eda gadreva tiko na ilumu oqo me sobuti keda ena yakavi ni siga nikua. Na ilumu oqo a koya lumuti kina na tui o Tevita. Haleluya. Lumuti koya kina na tamata o Samuela. Haleluya. Na yakavi nikua. Na yaca cava e yacova? Na kaukauwa ni Kalou. Ni sa tau vei iko na ilumu oqo, ni o sa taura na ilumu oqo, ni sa drodro vei iko na ilumu oqo, ena tiko vei iko na kaukauwa ni Kalou. Haleluya. Ena kauta na itukutuku. Au na vunautaka na nona vosa me laveti ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. O, rendere bo shidari yala rabo shidari. Tikina e 9 vaka tiko qo. Sega ni vinakata o Ilaija me vakaruataki vua na ministry na Ilaija. E? Ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Ia ni rau sa yaco, tikina e 9, ni rau sa yaco ki tai kadua, sa qai kaya vei Ilaisa ko Ilaija, mo kerea mada na ka meu cakava vei iko, niu se bera ni kau tani mai vei iko. Sega ni vinakata o Ilaija. Qo na vakamacala au biuta tiko qo. Sega ni vinakata o Ilaisa me vakaruataki vua na ministry na Ilaija. Sega ni vinakata o Ilaisa me sivita na veika sa vakayacora oti o Ilaija. Ia na isau ni digidigi e vakatau tiko vua na Kalou. Na veika taucoko oqo e vakatau tiko ga vua na Kalou. Na veika taucoko e kerea o Ilaisa. Tukuna o Ilaija, e dredre vei au meu solia vei iko. Ia na ki e tiko ga vua na Kalou. Haleluya. Na ki oqo koya e dolava tale kina na Kalou na kete i Ana me vakaluveni tale kina. O koya ga sogota. Na Kalou ga qai dolava tale. Haleluya. Tukuna vaka e vosa minimini, tagi minimini o Ana me dua na luvena. Na Kalou ga qai dolava tale na ki oqo. Vakaluveni tale kina o Ana ena yakavi ni siga nikua. Na Kalou ga e tu vua na lewa. O koya e kila na gagadre nei Ilaisa. O koya e solia rawa tale ga na veika eda gadreva ena yakavi nikua. Vaka eda rogoca tiko na veika lelevu eda lako curuma, so era lako curuma tiko na dredre. So era lako curuma tiko na bula ni voravora ena yakavi nikua. Kakua ni guilecava, na Kalou oqo e tiko tale ga vua na ki. Na ka o lako curuma tiko qori, o koya e rawa ni dolava vei iko. Na ka dredre o sotava tiko qori, o koya ena dolava tale ga vei iko. Na noda masu, haleluya, me lako vakadodonu e mata ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Sauma na Kalou na nona gagadre o Ilaisa, baleta ni raica na Kalou na nona, au vola tiko vakavalagi, na nona motives. E savasava, pure. Baleta o Ilaisa e pure na nona motive. Na ka e gadreva e savasava. Sega ni vinakata o koya me uabaleta na veika e vakayacora o Ilaija. Na nona gagadre e sega ni vinakata me uasivi cake mai vua na bula nei Ilaija. Se me kaukauwa cake mai na vua na ka e vakayacora o Ilaija. O koya e gadreva ga o koya me tomana tiko na cakacaka oqo. Haleluya. E gadreva ga o koya me vakaruataki vua na ivotavota. Haleluya. Ni tiko vua na kaukauwa ya, ena qai rawa ni tomana kina na cakacaka e vinakata kina na Kalou ki na nona bula. Haleluya. Me accomplish taka kina o koya na cakacaka ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Na ka eda gadreva vakaisoqosoqo ni lotu. Haleluya. Ena yakavi nikua, me liutaki keda. Haleluya. Na nona kaukauwa na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Sega ni da mai uabaleta tiko. Haleluya. Na nona tamata. Dua na ka e vakaleqa vakalevu na noda bula vakaisoqosoqo ni lotu ena yakavi nikua. Baleta ni da beca tiko vei ira na noda veiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Eda nanuma me da vakayacora eso na ka lelevu me da rawa ni sivi ira kina. E? Koya e sega ni sotavi keda tiko na Kalou. So na ka eda vakayacora. So beka na ka o vosataka me baleta na noda veiliutaki. Vei ira na noda italatala qase ni noda valenilotu. So era tukuna sa kacivi au tiko na Kalou. Au vakasamataka dua na italanoa mai Kalivari. Dua na qase ni lotu. Tukuna tiko o koya vei iratou na matabose, ei, me lai vakadewataki tale mada, me vakadewataki na veitalatala. E dua na itukutuku e tiko qo me baleti ira soqosoqo lotu. Sugurai koya tiko yani na qase ni lotu qo. Sa yaco sara na itukutuku vei talatala Cakau. A ratou tukuna vua na matabose, ei, o na qase ni lotu e gadreva tiko me dua na itukutuku e tiko vua baleta na isoqosoqo lotu. Tukuna vua talatala Cakau vei iratou na matabose. Dou lai tukuna vua na turaga qori, na koro sara. I ke, talatala Cakau ga e vosa tiko i ke. E? Ena veika, na nona veidigitaki na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua. Na veika taucoko da vakayacora, e mai cuva taucoko. Me yaco ga na nona veiliutaki na Kalou. Ena qai yaco ga vei iko na nomu gauna. Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Na gauna ga ni Kalou ena qai yaco vei iko. Na nona veikacivi ena qai yaco ga vei iko. Haleluya. Vei keda, haleluya, taucoko, turaga, marama, na ka da vakayacora. Ni da sa mai tiko ena loma ni soqosoqo ni lotu, da mai tiko wawa tiko. Haleluya. Da mai vuli tiko. Da mai vakasaqara tiko na lewa ni Kalou. Da mai vuli tiko kina. Haleluya. Da mai raica tiko na nona veiliutaki. O koya ga, haleluya, ena dolava vei keda na gaunisala. Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Me vukei keda na Kalou. Sega ni dodonu meda rere ni kerea vua na Kalou levu oqo e dua na ka. Koya tu vakarau tu. Haleluya. Vuqa na kerekere da vakayacora baleta na cava? Ni da kerekere vakaca. Koya e sega ni saumi tiko na noda masu. E? Da kerekere tu ga me rawa. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakavinakataka nomu icomacomo ni soro. Vakavinakataka na veika o lako curuma tiko. Haleluya. Vakavinakataka ena mata ni Kalou. Ena qai rawa ni talevi iko na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ni da sa kerea vua na Kalou na kaukauwa kei na veika eda gadreva, o koya na solia vakadodonu vei keda. Baleta cava? Ni vinaka. Na raica o koya ni vinaka na nomu kerekere. Ena yakavi ni siga nikua. Me vukei keda kina na Kalou. Ena yakavi nikua. O koya e sega vakadua ni veisau. O koya e sega ni Kalou lasu. Sega ni lasutaki keda ena yakavi ni siga nikua. O koya e dina tiko ga mai na vakatekivu, edaidai kei na veisiga sa bera mai. Haleluya. O keda ga meda vakarautaki keda vinaka. Haleluya. Keda raica tiko qo na italanoa nei Ilaija, na nona veivakarautaki. E gadreva, e raica tiko o Ilaisa e dua na ka vua na turaga oqo, e raica tiko o Ilaisa vua na turaga o Ilaija. Haleluya, e dua na ka e gadreva o koya ena yakavi ni siga nikua. E dodonu, haleluya, meda taura mai vua na Kalou. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Ni da sa vinakata me liutaki keda na kaukauwa ni Kalou. Haleluya, e dua na ka. Na gauna sa taura kina na itutuvi oqo o Ilaisa. Haleluya. Sa raica o koya ni sa lutu sobu mai. Tukuna na vosa ni Kalou ni sa taura cake o Ilaisa na itutuvi oqo. Matai ni ka e cakava o koya, e dresulaka na nona isulu. Na isulu makawa e dara tiko. Rairai na isulu beka ni tutu, na isulu beka ni vuli, na isulu beka ni veika e vakayacora tu o Ilaisa. A dau vakatataotaki koya tiko kina. Na gauna sa lutu mai kina, haleluya, na itutuvi oqo, na nona kaukauwa na Kalou, ni sa curumi koya na Yalo ni Kalou. Haleluya. Qai tomika o koya. Tukuna vaqo na nona vosa, a sa dresuka e rua na isulu oqo ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Kevaka o dara tiko ga na isulu makawa, na itutuvi oqo ena sega ni rawa ni lutu mai vei iko. Kevaka o daramaka tiko ga na isulu e sega ni veiraurau kei na Kalou levu oqo, haleluya, ena sega ni rawa ni sauma, sega ni rawa ni sauma vei iko na Kalou na veika lelevu e gadreva ki na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Da dau rogoca tiko vica na macawa sa oti na kena tukuni, vunautaki tiko vei keda. Daramaka na isulu, haleluya, ni Gone Turaga o Jisu. Daramaka na isulu e gadrevi, e matata, e savasava e mata ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua. Kevaka o dara tiko na isulu makawa oqori, haleluya, ena sega ni yaco vei iko na kaukauwa oqo. Kevaka o dara tiko na isulu makawa oqori, qo e sega ni sulu wale ga da dara tiko qo. Qo na yalomu, haleluya, e tukuni tiko. Kevaka e sega ni galala na yalomu, kevaka e sega ni vikinaka na yalomu, kevaka e sega ni tu vakarau na yalomu, haleluya, na kaukauwa oqo ena sega ni rawa ni lutuki iko ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Au vakasamataka na bula nei Samisoni. Sa levu laivi na matana. Sa qai kerea tale vakadua o koya, Turaga. Tukuna o koya vua na Kalou, Kalou, vua na Kalou Jiova, me vakadua tale mada. Baleta na cava? Sa raica o Jiova ni sa veivutuni dina o Samisoni. Sa raica o Jiova ni sa dresulaka na nona isulu o Samisoni. Sa veivutunitaka dina o koya na nona bula. Na veika e mai vakayacora tu o Samisoni, na irogorogo, na qaqa, na ivalu. Na siga ya sa tukuna o koya, sega tale ni dua, a sa kaciva ga o koya na yaca i Jiova, Jiova, me vakadua tale mada vei au na nomuni kaukauwa ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Na itutuvi oqo e sibaletaki tiko kina authority, power, ena yakavi ni siga nikua. Soli vei keda na nona kaukauwa. E vakarautaka tu o koya vei keda na nona kaukauwa ena yakavi ni siga nikua. Baleta cava? Ni o koya ga e tiko vua na ki. Na Kalou levu oqo e tiko ga vua na ki ena yakavi ni siga nikua. Na ka ga meda vakayacora na tamata yadudua ena yakavi ni siga nikua, mo dresulaka na nomu isulu. Haleluya, ena yakavi nikua. Daramaka na isulu sa vakarautaka vei keda na Kalou ena yakavi nikua. Eda rawa ni taukena kina na nona kaukauwa ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, na imatai ga ni ka mo tukuna vei keda, me savasava na bula. Haleluya. Bula savasava ena vakadonui kina ni da taukena na matanitu oqo. Sega tale ni dua na savasava e tautauvata na nona savasava na Kalou. Maroroya tiko na nona savasava. Nomu veiqaravi, maroroya tiko na nomu savasava. Nomu veiliutaki, maroroya tiko na nona savasava na Kalou. Haleluya. O koya ga ena veivakarautaki. O koya ga ena veisotavi. O koya ga ena veiliutaki ki na noda bula. Ni da veisotavi koya. Haleluya. Eda mai vakavinavinakataka na veika lelevu ena vakayacora vei keda ena yakavi ni siga nikua. Na kena ikarua vakatoka oqo. Maroroya na yalovinaka. Da rogoca tiko na noda Sunday school ena yakavi ni siga nikua. Iko mo yalovinaka tiko. Yalomalua tiko. Ni o lako tiko na tokoni ni cakacaka, me o yalomalua tiko. Mo yalovinaka tiko. So na vosa na lako mai. Haleluya. So na ka ena tara na noda bula. Kakua ni guilecava na veiliutaki ni Kalou. O koya ena veiliutaki tiko ga ki na noda bula. Kerea na nona veiliutaki. Haleluya. Kerea na nona veivakamataraitaki vei keda ena yakavi ni siga nikua. Na Yalo ga ni Kalou. Haleluya. Ena veivakaukauwataki vei keda yadudua ena yakavi ni siga nikua. Me vukei keda kina na Kalou. Haleluya. Yalomalua. Yalovinaka. Kena ikatolu, bula dau vosota. Haleluya. O koya a mai vosota na noda ivalavala ca. Ruba kina na kauveilatai. Ena yakavi nikua vei keda taucoko yadudua, bula ni dau vosota eda gadreva. Haleluya. Ena vakaruataki tale. So era na dusi. So era na cavuta so na ka lelevu vei keda. Haleluya. Ena qai vakaraitaki kina na nomu bula ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ena qai laurai kina na nomu toso voleka vua na Kalou. Ena vakatovolei kina na nomu bula ena yakavi ni siga nikua. Ena qai laurai kina na cava na kaukauwa ni nomu dei tiko ena mata ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Bula ni dau vosota. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, me vukei keda na Kalou. Veika kece oqo ena rawa ni sotavi keda kina na Kalou ni sa vagalalataki taucoko na bula ni dresulaki na noda isulu. Da sureti koya ena yakavi ni siga nikua. Eda sega ni kila na cava o lako curuma tiko yadudua ena yakavi ni siga nikua. Na cava o vakanananutaka tiko. Haleluya, ena yakavi nikua. Na ka ga au gadreva, haleluya, na Yalo ni Kalou me sobuti iko. Haleluya. Ena rawa ga oqo ni o dresulaka na nomu isulu. Haleluya. Ena rawa ga oqo ni dolava na yalomu, o kacivi koya, Turaga. Ni o vakadodonutaki iko e mata ni Kalou, o koya ena lako mai. O koya ena talevi iko. O koya ena sotavi iko ena yakavi ni siga nikua. O koya ena vakaruataki vei iko na ivotavota. Haleluya. Koya gadreva o Ilaisa ena yakavi ni siga nikua. Oqo na noda tagi. Oqo na noda gagadre vakaisoqosoqo ni lotu. Haleluya. Me vakaruataki tale vei keda. Haleluya. Na nona votavota ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Kerea meda na tucake vata. Haleluya. Sa mai tini vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya, vakabauta ni na liutaki keda. Haleluya, vakabauta ni na tarai keda, vakabauta ni na vosa vakamatata vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, da cuva ki sobu na masu, da kaya, sureta tale tiko na noda italatala qase me na mai tinia tiko. Haleluya, na noda lotu ena yakavi ni siga nikua. Emeni. Da cuva ki sobu na masu. Au kerea meda masu taucoko. Emeni. Cavuta mada ga e dua na vosa ni vakavinavinaka ki vua na Kalou. Cavuta tale ga na vosa ni nomu gagadre ki vua na Kalou. E vakarorogo ko koya. Father, we so blessed to be in the house of God, in your house today. We come with expectation. We come believing. We have given you praise. We have given you our worship. And Father, we want to thank you for your word. We receive your word today. Your word will not return to you void. Your word is everlasting. Your word is eternal. Your word is alive. Your word is living. And we are so thankful today. Thank you for speaking to each and every one of us. We commit our lives to you, Father. We commit our lives to your word today, Father. Thank you for speaking to each and every one of us, challenging us today. You have great things for each and every one of us. We love you. We bless you. We thank you. We receive your word and we receive our portion today. We give you all the praises, Father. Jesus' precious, wonderful name we pray. Amen. Vakabauta ni sa matata na vosa ni Kalou. Amen. Meu cavuta ga vei keda, let me tell you this. Position yourself Hallelujah. to receive the double portion Hallelujah. of God's Spirit. Even one portion, amen, can do a lot of things. But in order, amen, to ask and to receive, you need to position yourself. Sa vakamacalataka vei keda e so na ivalavala ni bula me vakarautaki kina meda ciqoma na ikarua ni votavota. Au vinakata meu kaya vei keda qo, let me tell you this. Kila na ikarua ni votavota, e nodra ivotavota ga na ulumatua. Ia meu kaya vei kemuni edaidai, let me tell you this. You qualify for that portion. Nomu sa mai vakabauti Jisu. Hallelujah. O sa mai okati kina mo ulumatua. Raica, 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 na Kalou e sega ni dua na makubuna. Eda luve ni Kalou. Amen. Sega ni dua e qase, sega ni dua e gone. Hallelujah. E dua ga e liu vei keda, na Turaga o Jisu. Amen. Hallelujah. Na ka ga e nei Jisu e noda tale ga ena yakavi ni siga edaidai. You qualify for the, hallelujah, for the double portion of his Spirit. For that matter, all double portion. Na ikarua ni votavota taucoko, hallelujah, e via solia vei iko na Kalou edaidai. Amen. Including his Spirit. Amen. Na iyau, na taleni, na ka qiva, but you need to position yourself. Are you ready to position yourself? Na gauna iko sa position taki iko donu kina. Hallelujah, hallelujah. Qai kerea vua, qai kerea vua. Na gauna iko sa kerea kina vua, qai ciqoma, qai ciqoma. Hallelujah. Na inaki ga ni double portion me caka kina na cakacaka ni Kalou. Amen. Me vakaraitaki ga kina na kaukauwa. Hallelujah. Ni Kalou. Amen. Amen. Rau sa bula voli mada ga, sa tiko ga, sa kavida na Joritani. Hallelujah. Sa raica tiko yani ko Ilaija. Sa tiko, Ilaija, au sa domona sara. Hallelujah. Ni rau sa yaco ki tai na Joritani, sa tukuna, kerea mai vei au na ka. Hallelujah. Amen. But you need to position yourself. Amen. God wants to give it to you now. Na kena inaki ga me caka kina na cakacaka ni Kalou. Amen. Hallelujah. Mo lai vakayagataka ga for the extension of his kingdom, for his glory. Me bula kina na tamata. Haleluya, me bula kina na tauvimate, me rai kina na mataboko, me rogo kina na didivara, me basika kina na cakacaka mana, me nona kina na Kalou, me ra mai qaravi Jisu ga, me ra rawata kina na bula tawamudu. Position yourself and ask for the double portion, hallelujah, of His Spirit, which is, hallelujah, for, hallelujah, na imatai ni votavota. Hallelujah. Vei ira ga na ulumatua. Au kaya vei iko, iko sa qualify, you qualify. Hallelujah. Na matanitu ni Kalou e sega na. Hallelujah. Eda sa tautauvata kece ga. Veitalia sara mada ga o sa lotu makawa mai. Amen. Na gauna ga iko sucu vou kina. Hallelujah. Amen. Sa nomu tale ga na ivotavota. E yaga vei keda e dua na talisere. Dola vei keda na icabocabo ni soro. Qo e dua na ka vinaka mo kerea. E ka dredre. Jesus. Hallelujah. Amen. Ia mo vakarautaki iko ga. Au gadrevi. Ia solia vei keda na Kalou. Dola vei keda na icabocabo ni soro mai. E kerea ga. E veisiga kece ga. Au vinakata mo kaya vei keda, e ka dredre ni lako tiko. You need a double portion of His Spirit. Amen. Vaqara cakacaka o cakava tiko qori. Amen. You need a double portion of His Spirit. Tauvimate tiko qori. You need a double portion of His Spirit. Amen. Come and get it. Come and receive. It's between you and God. Hallelujah. You need a double portion of His power. Yes, anointing. The double portion of knowledge in the word of God. The double portion of humility. The double portion of love and compassion. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Jesus' mighty name. Touch. Touch. Touch by the Spirit. Touch by the power. Touch by the glory. Touch by the presence. Jesus' mighty name. Father God, have your way. Let it flow freely from our life right now, from the top of our head, touching our whole body, in Jesus' mighty name. Double portion, double portion, double portion, double portion of God's Spirit, double portion of power. Hallelujah, Jesus' mighty name. Yes, Lord. Release, release, release. Father, I pray for the release of the double portion of your Spirit. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Qo e dua na ka dredre kerea. Ko Ilaisa na parofita. Ia sa solia vua na Kalou. A precedent has been set. Hallelujah. Amen. Na iVola Tabu e tukuna vei keda, o keda eda sa ulumatua taucoko. Hallelujah. Eda sa ulumatua taucoko. Na matanitu ni Kalou e sega kina na qase, e sega kina na gone. Praise the Lord. Me vaka na family, na noda family o keda. Koya sa tu liu sa ulumatua, sa qai veitarataravi, ena nona koya oqo na ikarua ni votavota taucoko. Ia ni sa lako mai vei Jisu, hallelujah. Keda taucoko oqo sa noda taucoko na ivotavota ni ulumatua. Ia na ka e kerea o Ilaisa. E ka dredre dina, ia sa vakatara na Kalou, hallelujah. Me yaco vua na parofita. Hallelujah. Amen. E vinakata tale ga me solia vei iko edaidai. Hallelujah. Me lako vata kei na kena bula. Lako vata kei na kena vakacacabo. Me lagilagi ga kina na Kalou mai lomalagi. Father, we want to thank you for today. Thank you for your word. We have received your word today. Na kena veivakararamataki, na kena revelation. Hallelujah. We want to thank you for that. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo e gagadre kei na yalo e kerekere. Koya ko ni sa teivaka kina e yaloi keimami. Mami sa gadreva vakalevu me vakaruataki vei keimami na ivotavota ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me keimami taukena me neimami edaidai kei na vo ni neimami bula sa vo ena vuravura oqo, me caka kina na lomamuni, me caka kina na cakacaka ni lomamuni e vuravura oqo. E tu na veidredre keimami na lako curuma, e tu na cakacaka ni butobuto, ena vakamalumalumutaki ga ena nomuni kaukauwa vakalou. Vinaka vakalevu na Kalou ena isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Vinaka vakalevu na nomuni sa solia vei keimami. Mami sa ciqoma edaidai. Vukei keimami kina na Kalou ena neimami kalawa yani ki tuba. Hallelujah. Me demonstrate-taki, hallelujah, na nomuni kaukauwa koya e sega ni veisau. Kei ira kina na lomamuni, luvemuni edaidai. E nomuni kina Jiova na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa suka vei keda na lotu. Ia, sa bera sara ni suka vakavinaka. Dua na ka eda na vakarau cakava, e? Se vakacava? Eda na vakarau tara e dua na taga ni soli. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Au via rogoca na emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Donu, donu. Sa gole cake sara ga mai Alpha. Koya e alert tiko koya. O koya e alert tiko. Ni via kila na vanua ena vagolei kina na soli qo? Ena vagolei vei Brother Lai, e? Baleta ni sa tiko o koya, tamata ni Kalou. Hallelujah. Eda veivakalougatataki tiko ga na veivaka taucoko. Every opportunity to bless, we need to bless. Na ka ga e tiko ga qori. O sega ni kaya tale tiko ni ka tiko na baqe. Baqe sa ri yawa tale. E? Praise the Lord, e? Ia. Ia. Ni tu cake mai se sa lakovi kemuni sobu yani o Jack. Amen, amen. Praise the Lord. Ia, vinaka, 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 vinaka na soli. Vinaka, vinaka. Amen, vinaka, hallelujah. Praise the Lord. Vinaka, vinaka. Au sa cavuta tiko vei kemuni na measure. Au sa cavuta tiko vei kemuni na measure. Au sa cavuta tiko vei kemuni na measure. Praise the Lord. Kila na lailai ni ka ni tauri tiko qori, baleta ga na measure. Ya sara ga, ya sara ga, ya sara ga, ya sara ga, ya sara ga. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ni mai, ni mai, lako mai, lako. Eda na veiwaraki taucoko. Tiko eda totolo tiko sa qai oti tu ga qo na, eda na veiwaraki. Every opportunity, every opportunity. Ia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Praise the Lord. Amen. Oti qo sa na qai. Ia, sa sega tale ni dua lako mai? Okay, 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 okay. Praise the Lord. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ia, praise the Lord. Amen, amen. Au sa na vakarau masulaka na soli qo. Amen. Praise the Lord. Kila na ka au cavuta tiko vei kemuni. E kaya tiko ga na vosa ni Kalou, au sega ni mai vakataramasa tiko vei kemuni. E sega ni vanua ni vakataramasa qo.